Assalamu alaikum. Ekkána gorí báfi soó sai, tuáñre ba oinno uggúa maincóre belet loiyóre aki aki dedde óile hondila lagibó, hondila ocánti lagibó, yáni hondila duk faibó. Ekkí sem aññí onoré hoiyí de endila, e manúic ibáre, yáni e morotfua ibáre belet loiyóre aker de endila ekkán bídiyo aññí lot faiyí, aziya aññí onoráre daháiyum. Ze bídiyogán saáire tuáñttú hámaka ocánti lagibó. Tóile onorá e bídiyogán soón. Bídiyogán saár fore aññí bídiyo yían onoráre boóut kessú hoiyúm. Bídiyo yían e manúic ibá hoçíyar, e góthona yían hoçé goitté dé, fottí ekkán hoiyúm. Agottú añára cúndor goríyeré bídiyogán sai. Ebar toó onorá fottí ekzone saiyón, yáni beggúne saiyón, e manúic ibáre hondila goríyeré belet loiyóre aker de ennán, aró hoor sára, fissá át bañdiyeré, yáni uidda muidda belet loiyóre aker de ennán onorá toó deikkón. Thík asé, buzílam, e manúic ibáre belet loi aker de sóiyi, kintu ki harone, kiyólla aker de, kiyólla manúic ibáre belet loiyóre aker de, yían toó añára nozaní. Aññí onoráre fottí ekkán hoiyúm, manúic ibáre kiyólla belet loiyóre aker de ennán, ar e góthona yían hoçé óiye de ennán. Ekkána gorí cúndor gorí fúnibolla cectha goríyo. Hás gorí aññí onoráre hoiyúm de, e góthona yían Malaysiat mazé goitté de. Ar onorá toó yían toó hoi faron, e góthona yían kiyólla goitté hoilé aññí onoráre hoi cúndor gorí ekkána gorí fúniyo, diyan di fúniyo. Onorá toó hoi faro, Malaysiat mazé beca beci maiyafuain ókkol asé, yáni molai maiyafuain ókkol asé. Hás gorí e maiyafuain ínor zoriya e manúic ibáttu edún duk faa foredde. Kiyólla duk faa foredde ekkána gorí cúndor gorí fúni. Tóile manúic ibáre belet loiyóre kiyólla aker de hoilé, manúic ibá ze zagagánot mazé ham goré, e zaga yíanor dháke bazare atarafot mazé maiyafuain ókkol asé, yáni molai maiyafuain ókkol asé. Toi tákar fore e manúic ibáye zibáre niki belet loi aker, e manúic ibáye maiyafuain ínore fottí ekdin lare, aze baze hotá ókkol. Ar onorá toó deikkón manúic ibá hoñcca gorí. Toi zettót mazé manúic ibáye taráre lare fottí ekdin, toi maiyafuain íne molai maincóre hoiyé, yáni Malaysiar maincóre hoi diyé. Hoi diyar fúañre fúañre e manúic ibá zibáre niki belet loi aker de asé, yéggúare dóri loi zaiyóre uggúa kamerat loi zai, dairek bazu foijjonto kúliyeré, muk bañdí, fissá át bañdiyeré, e manúic ibáre belet loiyóre aker de, cúdu e maiyafuain ínor zoriya. Hañ, thík asé, manúic ibáre belet loi aker de, yían kintu ek fokare bála óiye, ar ek fokare ocánti lagibar hotá. Bikos uggúa maincóre belet loi akon hoilé dhoóñr ocántir hotá. Ar uggúa morotfuaye ar hodún osinno maiyafuaindóre laron hoilé yíano dhoóñr ocántir hotá. Hás gorí uán hoitó saidde, e manúic ibáre oinno sáñza toó di faittó, dairek belet loi akon hoilé onorá toó buzór. Thík asé, ebar manúic ibáre belet loi aikké de, yían emmikká eriyóre onoráre aññí kessú hoiyúm. Zetará añára Ruáingga Malaysiat mazé asó, tará ekkána gorí gour di fúniyo, cúndor gorí fúniyo. Onorá ze hottór mazé Malaysia giyón, nizor diyan ekkána gorí bála rakíba. Yáni ílla maiyafuaindór uzu diyan nodiba. Zodi diyó dóile onorár hálot e manúic ibár dhoilla óibo. Zodi tuñí éçiyar female deikkó dóile 2 mail duré tákibolla cectha goríyo. Zodi tuáñttú yó e manúic ibár dhoilla bointo mone nohoódde óile. Acá gorí hotágán cúndor gorí buzí faijjó. Toi añár hóborgán ibá de dur, onorá fottí ekzon wait gorí táko arekkán notún hóborolla. Totokkón foijjonto aññí durotto bábe cectha goríyum onorálloi abar dóle bolla. Bála tákiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.